devwar, setadir ki nou finn non selman denons de viv vwa pasasion pouvwar ant papa ek piti o nivo prime ministership, me nou osi finn amenn kes la lakour. Nou extrememan kontan ki kes pe pran on merits e ki li al o pli vit. Seki nou pe dir, seki inportan pou lademokrasi, ki bann lezot parti lopozision osi asim zot responsabilite. Li zoli vinn koze, vinn fer bel bel diskour, vinn dir dan bann meeting, dan bann konferans de pres, minis linpo, premie minis linpo, et cetera. Me inn ler pou zwenn zot, pou ena enn platform, pou ena enn aksion pli pouse. Donk, Rezistans extrememan kontan ki kes pe pran, ek donk kes pe pran on merits, ek nou pe atann pou ena enn dat tre prosennman, ek nou pe atann sa kes la avek boukou, pa mo dir de zwa, me boukou latant, parski ena enn flou o nivo lalwa e ki inportan ki nou kone e ki nou eklersi sa pwin la bien avan ki nou ena enn prosenn eleksion, pou kone ki dan lefitir, par rapor a sa bann, si ena enn ka ki kapav arive, pou kone ki inn arive e ki kapav fer enn zafer koumsa, enn papa demisione antan ki premie minis pou pas pouvwar a so garson, eski li posib sa ou pa? Donk, nou extrememan kontan ek nou pe look forward pou ki kes la pran ek nou eklersi sa flou ziridik la.